الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وكان الله على كل شيء مقتدرا. Adalah Allah itu selalu atas tiap-tiap sesuatu yang mungkin kuasa marobah-robahnya. Ada kepada tiada, tiada kepada ada. Kekuasaan Allah meliputi sesuatu yang mungkin. أي مع أنه تعالى وصف نفسه بالاقتدار. Allah itu telah mensifatkan akan dirinya bahwa Ia menguasai. على كل شيء, atas tiap-tiap sesuatu yang mungkin untuk dirobah-robahnya. Nang sugih bisa jadi miskin, nang miskin bisa jadi sugih. Nang putih bisa jadi hirang, nang hirang bisa jadi putih. Bahkan ahli maksiat sekalipun bisa aja dipalingakan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini pembahasan kita. Barang siapa, kata Ibnu Athaillah, banyak dosa nang digawinya, banyak maksiat nang dikerjaakannya, lalu inya putus asa. Bisa jinya Tuhan kada maampuni lagi dosa unda. Bisa unda ni kada lagi diberi taubat. Maka kata-katanya itu tidak beralasan. Inya mamadahakan Tuhan kada maampuni lagi, inya mamadahakan kada mungkin berubah lagi, itu kada bujur. Kenapa? وكان الله على كل شيء مقتدرا. Allah itu telah mensifatkan akan dirinya bahwa inya kuasa aja maubah. Jadi itu menuduh ngarannya lawan Tuhan. Jadi orang-orang ahli maksiat jangan berpikiran Tuhan kada mau maubah. Jangan. Setiap orang nang maksiat, setiap orang nang berdosa harus yakin Tuhan mau aja maampuni. Tuhan mau aja maubah. وإخراجه من ذلك من جملة الأشياء, dan mengeluarkannya Allah dari dikekang oleh nafsu dan syahwat, itu mengeluarkannya itu tadi من جملة الأشياء, daripada termasuk sesuatu nang digawi Tuhan. Jadi Tuhan kuasa merubah orang ahli maksiat menjadi ahli ibadat. Jadi adab kita nang berdosa dan banyak maksiat, فينبغي, seharusnya dan sepatutnya, له, bagi orang yang berdosa, أن يقصد باب مولاه, yang jelas ialah bahwa dia jangan menjauhi pintu Tuhan. Walau diusir 1000 kali, jangan menjauhi. Tujulah pintu Tuhan. Dan bila sudah tertuju, jangan berjauh lagi. Datang ke pintu Tuhan, apa yang dibawa? بالذلة والافتقار. Datanglah dengan perasaan hina dan penuh harap. Hina, kada bisi apa-apa. Tuhan suka kalau hambanya datang ke pintunya membawa sifat itu. والافتقار, dan maharap terus. Tuhan suka orang yang kada berputus asa. Suka banget Allah. Satu, datanglah ke pintu Tuhan, artinya kepada Allah, lapas segala kelebihan. Jangan sedikit pun merasa seorang diisi kelebihan. Nang sugih datang ke Tuhan jangan merasa sugih. Nang alim datang kepada Tuhan jangan merasa alim. Pejabat datang kepada Tuhan jangan merasa punya kuasa. Semua datang kepada Tuhan dengan satu hati membawa tidak punya apa-apa. Wajar datang ke Tuhan karena Tuhan nang beisi apa-apa. Kemana pang lagi datang? Wal iftiqar, lalu jangan putus asa. Guyang tarus. Pohon mun ikam guyang gugur ai buahnya. Gancangi mengguyang, jangan buah, warik gin tekipai. Asal jangan putus asa. Nah, supaya merasa hina, pandang diri ini kada memiliki apa-apa. Itu diri ini kada bisi apa-apa. Dulu kita nakal mungkin, nang sugih merasa sugih, nang alim merasa alim, nah, nang ahli ibadat merasa banyak bisi, banyak sugih lawan ibadat. Rasa itu, rasa itu nakal, salah. Terus mun nang kaitu guru ai, baik peraya alim ulun, baik peraya sugih, baik peraya beibadat, kada. Tetap rajin beibadat, tetap menuntut ilmu. Cuma ingat, sorang kada bisi apa-apa. Lalu tawadhu. Apa arti tawadhu? Marandahakan diri. Apa arti marandahakan diri? Ha? Kada merasa beisi apa-apa, lalu merasa hina. Itu tak. Jadi bubuhan, terutama guru-guru pesantren atau urang-urang nang sudah dikiau guru, jangan merasa beisi ilmu. Apalagi sudah dicium urang tangan, bolak-balik fotokopi. Jangan merasa bahwa sorang tu beisi. Supaya jangan merasa beisi, kenapa? Kaya apa? Yaitu ilmu itu ampun urang. Maka tugas tuan guru, tuan guru memuji yang punya ilmu, bukan minta dipuji. Nah, minta. Ini hanyar sehari diangkat urang jadi guru, undangan kada mau datang mun kada bebuat kiai haji. Iih, kahah utuh. Padahal kahah tu bisa aja plat mobil. Inya sudah merasa dirinya guru, lalu sombong. Dikiau, "Tuh, cibukakan tuh banyu," jar nang abah. Kada menyahut. "Tuh, cibukakan banyu," kada menyahut. Nang uma rupanya sadar, abahnya nya kada mau lagi dikiau utuh. Sehari semalam SK inya diangkat urang jadi guru. Cugiau, kiau ja guru. Nang abah ni jua, "Ru, cibukakan banyu," mahancap mencibukakan. Padahal ru tu bisa ja nyiru. Ru tu bisa ja garu. Ha, kenapa jadi kaya itu? Karena merasa beisi. Lalu maharap-harap dipuji, maharap-harap disanjung, maharap-harap dihormati. Lalu urang nini nah datang ke Tuhan tangah malam, kada diherani Tuhan. Karena inya kada membawa zillah, kada membawa rasa hina. Bahimat inya mengetok lawang Tuhan, kada dibukai Tuhan. Karena inya datang dengan kesombongannya. Nang sugih pang kaitu jua. Apalagi hanyar sugih, hanyaram sugih jua. Hanyaram dapat warisan jua. Jakanya pang bausaha, warisan arwah abah 3 triliun. Dapat warisan jua sugih. Hanyaram, uma koyonya selangit. Beolah status di WA. Di Instagram lah. Nang ada uyahnya tuh. Gram-gram. Gram tu garam ya lah. Hah? Karena merasa sugih lalu koyo. Karena merasa alim lalu koyo. Kita nini nang bubuhan guru-guru pesantren, nang dikiau urang guru, sadar diri, jangan jadi guru, jadi murid aja belum bujur, apalagi jadi guru. Jadi murid aja tuh belum bujur. Kal mayyit fi yadil ghasil. Orang yang jadi murid bujur itu di antaranya, banyak lagi, di antaranya aja kaya urang mati di hadapan tukang mandi. Kada boleh beindah. Sayyidina Ali bilang, "Ana abdun, ana abdu man allamani harfan wahida." Unda jadi budak urang nang melajari unda sebigi huruf. Artinya terserah sidin aja. Nah, kaya apa urang mati dimandii, adalah protes. Balik ke kanan beranai, itu ciri mati. Mun masih bagarak, itu kada mati ngarannya. Mbah dibalikakan ke kanan mangarasi, itu ngarannya kada mati, bisa jadi mati jadi hantu tuh. Nah, itu di antaranya aja hanyar. Nah, handak jadi guru lah, jadi murid aja belum bujur. Handak baagak jadi guru. Nah, satu, zillah. Dua, iftiqar. Baapa-apa aja kita itu bisi hati ingga mengiau Tuhan. Kada kawa meninggal Tuhan. Nah, ini urang nang handak beparak lawan Tuhan. Amunnya baapa-apa aja, unda alim aja, unda kawa aja, gampang aja kena segalanya urusan lancar karena unda urang pengalaman, unda urang pintar aja, Tuhan ditinggalnya. Kada diherani Tuhan. Nah, itu, biar ikam hafal Jurumiyah, Tuhan jua dikiau. Biar hafal Qul ya ayyuhal kafirun, Tuhan jua nang dikiau. Mentang-mentang hafal lalu rasa tenang lah, tetap minta tulung lawan Tuhan. Ya bisa aja Tuhan handak begaya. Hafal Qul ya tuh mulai lagi anum sampai jadi kai. Hafal banar kalo saat jadi imam bisa aja, "Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidum ma abadtum, wala antum abidun," mangarasi ya pulang jaka beranai. Tahu aja sudah setengah jam adalah ayat Qul ya ayyuhal kafirun setengah jam. Kan sampai nang cucu laku makan kaya inya. Habis saja Tuhan handak maulah kada ingat. Tuhan ampun iyanya, biar kita hafal, biar kita lihai sudah. Bisa aja makaam bila baapa-apa, bismillah. Kada kawa meninggal Tuhan. Cubaan tinggal Tuhan. Kalau pina Tuhan bebujuran kada umpat, pas kada kawa. Kada kawa. Untung Tuhan kada paanggapan ikam. Ikam tu meninggal Tuhan, Tuhan masih menulungi aja. Zillah wal iftiqar. Nah, apalagi nang bedosa lah, nang patuh, bejina. Stop. Datangi Tuhan tengah malam atau siang. Tuhan, ulun urang hina, kada bisi apa-apa. Ulun punya harapan, ampuni ulun. Nang mana sudah pernah teculup nih. Karena ini penyakit masyarakat. Zina. SMP, SMA, kuliah, bahkan nang sudah kawin ada yang bejinah jua. Kan? Baik nang lalakiannya bejinah lawan bebinian atau bebiniannya bisi laki sudah bejinah lawan lalakian. Ayo. Tulak ka mana ngarannya situ? Ka wadah nang bejinah tah. Mana kah, di mana kah? Di Banjar ni kada ada lagi pambiniannya lah. Pinanya tah. Ada ai guru ai jar, berarti ikam suah tah. Datang sana, maka model adab urang pesantren jua. Assalamualaikum. Hah? Waalaikumsalam jar biniannya. Oh, langganan lah ya. Hah? Siapa? Kayak biasa jua. 7.000. Nah, 10.000 angsulannya ambil ja. Oh, ayo, pemurah banar. Main, bulik. Sedang sudah. Kenapa? Dosa. Terus apa yang didatangi? Allah. Kuasa lah Tuhan maampuni? Kuasa. Kuasa lah Tuhan maampihi? Kuasa. Kuasa lah Tuhan mengubah? Kuasa. Dengan cara apa? Kita meminta lawan Tuhan. Baharap dan jangan putus asa. Caranya sederhana aja, kawan pun. Itu aja. Hati-hati kawan. Itu aja. Kita suka dan hobinya bakawan orang nuntut ilmu. Jadi kan tapi suka lagi ke situ. Ini sukanya dasar ke situ bereramian. Nah, itu nang katuju bajinah. Nang katuju maobat, mulai dari lem, obat nyamuk, iih, Jinet, koplo, sabu-sabu, betul apa lagi? Sambati. Ampihan sudah. Iya kalo? Merusak diri. Terus maampihinya kekerasan, begamatan. Wahini ada pemerintah ngarannya rehab. Datangi bubuhan rehab, minta obatiakan, nyata selamat kada ditangkap daripada nang, oh, sembunyi di bawah rumahan, maisap napa, sabu-sabu atau mauntal obat atau Jinet. Pas dapatnya polisi kan, napa habar? Nah, baik minta rehab aja. Unda ni nah tuh kada kawa lagi membuang sabu-sabu, unda kada kawa membuang Jinet, unda kada membuang koplo. Kayak apa caranya? Semalam kan sudah kukiau buhan BNN di majelis, ujar sidin, artinya dalam pengobatan kada ditangkap. Nah, kada apa-apa. Lakasi datangi Allah Ta'ala minta ampun. Kada apa-apa, bujuran selamat. Ikam kada kegampangan hidup. Nah, itu penyakit masyarakat wahini pinanya. Jinah lawan obat-obatan. Ya Allah. Jinah tuh termasuk aja selingkuh, tuh termasuk bepacaran, betutuy, iya aja tah. Termasuk aja tah. Nah, termasuk jua jinah tuh mengocok, ya. Termasuk, termasuk aja nih tah. Jadi fa'asahu, besar harapan inya kepada Allah. Inya datang lawan Tuhan tuh membawa harapan. Asa, besar harapan inya. Yusahhilu alaihi, Allah mau aja memudahakan, melancarakan, menyamanakan atas inya nang badosa tadi, mastas'abahu, sesuatu yang jujur inya akui, istas'aba, sulit banar maninggalakan, ngalih banar maninggalakan, tapi inya asa punya harapan. Tuhan, inya tolongi ulun, ampuni ulun. Wa yudhhira fihi mastaghrabahu, dan Allah mewujudakan lawan dirinya mastaghrabahu, sesuatu yang pada zahirnya istaghraba, ngalih, susah, kada mungkin pada zahir. Nah, jadi mudahan berkat majelis, berkat hadir di majelis, kita kawa meninggalakan dosa. Dosa tu kada nang itu ja pang lah. Nang kada sembahyang supaya ampih, supaya penyembahyang, kan kaya itu tah. Nang mana becari nang haram asalnya, sekarang ampih becari nang halal, masing-masing ai. Tapi jangan putus asa. Mau aja Tuhan menulungi, mau aja Tuhan maampuni. وليعتبر هذا المعنى بالحكايات التي تؤثر عن الصالحين. بالحكايات, ya-nya tu lah tertinggal. Dan hendaklah dia mengambil ilmu akan maksud dari perintah di atas itu tadi, yaitu jangan putus asa, datangi Tuhan, minta ampun. Sering-seringlah dia mendengarkan بالحكايات, cerita dan kisah, التي تؤثر عن الصالحين. Atau allati tu'tharu anis salihin, yang dikisahkan dari kisah-kisah orang saleh. Alladzina taqaddamat lahum fi bidayatihim az-zallatu, yang mereka jadi wali sebelumnya telah terdahulu di dalam kehidupan mereka dosa dan kesalahan. Wa waqa'at minhum qabla taubatihim al-hafawat, dan terjadi dalam kehidupan mereka sebelum mereka bertaubat, belum jadi wali, al-hafawat, dosa-dosa dan maksiat. Berkat cangkal bertaubat, fatadarakahumullah bilutfih, Allah pun menemui akan mereka dengan kasih sayangnya. Wa aslaha a'malahum, Tuhan pun akhirnya membagusi akan gawian-gawian mereka. Wa saffa ahwalahum, Tuhan pun mensucikan akan hati-hati mereka. Siapa orang-orang yang dulunya itu nakal, maksiat? Ka Fudail bin Iyad. Seperti wali Allah terkenal, perampok yang kejam dan sadis, dialah Fudail bin Iyad. Berhasil bertaubat menjadi walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya satu ayat yang memanah Fudail bin Iyad. Dia perampok yang suka mengambil harta orang di tengah jalan. Dia bahkan tidak segan-segan melukai orang. Tetapi satu ayat yang membuat dia kada kawa bekutik lagi, dibaca oleh seseorang wanita yang mengaji, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah." Fudail bin Iyad langsung tegana, sadar. Satu ayat yang berbunyi, kapan lagi orang yang mengaku beriman itu dekat dengan Allah? Babila lagi? Sekarang waktunya. Langsung itu ayat menumbuk hatinya Fudail bin Iyad. Wa Abdullah bin al-Mubarak wa Abi Iqal bin Ilwan wa ghairihim radhiyallahu anhum. Banyak lagi wali-wali lain seperti Abdullah bin Mubarak, Abi Iqal bin Ilwan, dan yang lainnya. Hingga pedoman wali-wali mereka berkata, "Awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus." Mula-mulanya mereka itu pencuri, namun akhirnya mereka menjadi wali Allah. Kenapa? Karena bertaubat. Coba di dalam kitab Hikam ini, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang masyhur sudah ceritanya, yaitu Abi Sa'id Al-Khudri meriwayatkan sebuah hadis, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, Nabi pernah bersabda, "Kana fi man kana qablakum rajulun," dahulu ada seorang laki-laki, qatala tis'atan wa tis'ina nafsan, gawiannya kejam, dosanya besar, yaitu membunuh 99 ikung. Fasa'ala an a'badi ahlil ardi, lalu dia ingin bertaubat, bertanya kepada orang yang dianggapnya paling banyak ahli ibadat. Fadalla ala rahib, tiba-tiba ditujukanlah si nang nakal ini, datangi kamu seorang petapa. Fa'atahu, lalu datanglah dia kepada petapa itu. Faqala, dia pun menceritakan tentang kisah kenakalannya. Qataltu tis'atan wa tis'ina nafsan fahal li min taubah. Ulun pun sudah membunuh 99 orang, adakah jalan untuk bertaubat? Faqala, petapa itu bilang, la. Nyawa ni talalu nakal. Dosa nyawa ganal, nyawa kada bakal diampuni. Faqatalahu. Langsung ai cucuknya lagi. Dibunuhnya. Fakammalahu bihi al-mi'ata. Lalu sempurnalah jadi 100. Summa sa'ala an a'lamil ard. Lalu dia lagi masih penasaran, adakah pintu taubat masih terbuka? Dia bertanya kepada orang yang alim luar biasa. Fadalla ala rajulin alimin. Namun si alim ini pun masih menunjukkan ada lagi yang lebih alim daripada aku, coba kamu datang ke sana. Faqala, lalu saat berhadapan dia pun menceritakan tentang kisahnya. Innahu qatala mi'ata nafsin, inya telah pernah membunuh 100. Ujar inya nang ka-100 hanyaram tadi. Jaka bahasa Banjarnya tuh, hanyaram tadi, kada lawas, sampai seminggu jar kita tuh. Fahal lahu min taubah, adakah jalan untuk bertobat? Faqala, lalu orang wali ini yang ditanya ini bilang, na'am, kamu masih ada jalan untuk diampuni. Wa man yahulu bainahu wa bainat taubah. Tidak ada dinding antara nyawa dengan taubat. Kadada nang kawa mahalangi nyawa untuk mendapatkan taubat. Intaliq ila ardi kada wa kada. Tapi coba nyawa datangi satu tempat. Fa inna biha unasan ya'budunallah, karena di kampung itu bekelompok manusia gawiannya hanya beribadat kepada Allah. Fa'budillah ma'ahum. Nah, umpat jua nyawa di situ beribadat. Wala tarji' ila ardika, jangan lagi bulik ke kampung. Fa innaha ardu su, karena kampung nyawa tu nang mempengaruhi nyawa jadi jahat. Paham nggak? Nah. Fantalaqa, maasi ai si nang tacut tu nah. Tulak. Hatta idza ata nisfat tariq, sampai ketika dia di tengah jalan, atahul maut, datanglah ajalnya. Fakhtasamat fihi malaikatur rahmah wa malaikatul adab. Lalu berdebat, ujar malaikat rahmat, unda ampunnya karena inya handak betaubat. Ujar malaikat adab, lawas dah nda mahadangi, handak menghukumakan bangsat ini. Ini ampun unda. Ujar siapa? Malaikatul adab. Faqalat lahu malaikatur rahmah. Alasannya jadi malaikat rahmat itu merabuti, jaa taiban muqbilan biqalbih ilallah. Inya handak bertobat. Inya handak mendatangi Allah. Wa qalat malaikatul azab, ujar malaikat azab, ni ampun unda, unda hukumakan. Alasannya, innahu lam ya'mal khairan qattu, karena inya kada suah menggawi dosa, anu, kebaikan. Inya ni kada suah beribadat, jadi unda ampunnya. Fa atahum malakun fi surati adamiyyin, tiba-tiba berdebat tadi berdua, datanglah seikung malaikat menyamar sebagai manusia. Faja'aluhu bainahum hakaman. Lalu nang bakalahi tadi, malaikat azab lawan malaikat rahmat, menjadikan nang hanyar datang ini sebagai hakaman, napa, menangahi antara malaikat rahmat lawan malaikat azab. Faqala, ujar nang si malaikat nang menyamar jadi manusia ini, anu, mungkin nang paling bijak, qisu ma bainal aradaini, anu, ukur pang antara inya tulak lawan cagar inya datangi, nang mana nang tabanyak. Fa ila ayyatihima kana adna, maka bila pembanyaknya ke mana, berarti itu ampunnya. Bilanya istilahnya belum sampai setengah, ampun azab. Bila lewat setengah, ampun rahmat. Minta. Faqasuhu, bujur jar nang bedua nih. Ayo kita ukur. Malaikat azab ni sudah gegarah katam jua. Fawajaduhu adna ilal ardi allati arada. Sekalinya terbanyak nang menuju bumi yang inya arada, kahandaki. Hah? Faqabadathu malaikatur rahmah, dibawalah rohnya itu oleh malaikat rahmat. Qala Qatadah, lalu Qatadah bekisah, kan qala Al-Hasan, telah berkata Sayyiduna Al-Hasanul Basri, dzukira lana, dikisahkan tambahannya bagi kami, kata Hasanul Basri, annahu lamma atahu malakul maut, manakala menjelang ajalnya tiba, malakal maut datang menjuhut, na'a bisadrih, beguling inya dengan dadanya. Itu ja nang maulah menang. Sadada aja. Artinya apa? Kepada orang nang handak batobat, satu, jangan bagana di satu tempat nang di situ mengundang dosa. Itu aja. Handak batobat, misalnya ikam di kampung situ mainan, kada kawa ikam maampihi mainan mun ikam masih di kampung situ. Kada kawa ikam anu minum minuman keras, ikam ampihi mun ikam masih di tempat itu. Ampih di situ. Kedua, kumpul sama orang beribadah. Itu aja cara bertobat. Biar nang santai dulu ya Allah. Ini handak betobat tapi di padang lahung. Ya, handak betobat. Hanya kawa betobat ya. Nang kaya nang hanyar nikah malam ini nah, kan artinya selamat inya. Iblis tu ikam kelapak-kelapaknya kakalahan. Usima minni, bangsat inya. Selamat umat Nabi Muhammad sikung dari berjinah. Nah, mbah sudah nikah nih 15 kali kalau lagi sehari kada apa-apa lagi. Artinya kada berjinah lagi tuh. Nah, ya Allah, mun sawat bini ada aja mengocok jua lah. Kada mungkin. Dalam kitab Bajuri nih kalau kada khilaf lah, kalau kada hilaf. Nah, jadi bilanya kita tah minta kocokakan bini, hukumnya boleh. Nah, bini ada aja ngocok seronganan lah. Minta kocokakan lawan bini situ. Nah, iya nang anu apa, betual kelambu. Kelambu betual. Umur sudah tuha, nang itu sudah pina kelasak-kelasak, lalu ikam kada jua, bahaya. Hati ini kancang handak jua nih, tapi ikam kada, kada, ngalih kena kalau tedundung. Namun dasar kada handak jua kada papa. Ini hati handak banar, cuma itu tadi pang, macam-macam lah alasan, urang lah kada handak. Unda miskin, unda kada bungas, dasar bujur. Macam-macam ai alasan. Nah, itu kisah tadi. Jadi hikayat. Jadi ada cerita yang memancing kita. Oh, unda ni berdosa bujur. Mun unda handak minta ampun, Tuhan mau aja mengampuni. Contohnya tuh bang, 100 ikung lagi membunuh. Mau aja Tuhan mengampuni. Bahkan balum lagi sampai ke tempat nang dituju, mengampuni aja Tuhan. Sayyidina Umar itu zaman sebelum Islam kayak apa kisah saking kejamnya. Masya Allah. Anak bebinian sidin dikubur sidin hidup-hidup, kada gagampangan. Dosa nang apalagi gonol banar nang itu. Anak nih bebinian, batak sidin hidup-hidup. Anak tuh menangis nah menjapai tangannya Sayyidina Umar, kada diherani sidin. Saking kejamnya, karasnya hati sidin. Bila sidin keingatan itu kada terasa berubuyan air mata sidin. Meingatakan kesalahan nang fatal banar, tapi sudah bertaubat, artinya sudahlah, kada kawa ai, nang terjadi terjadi ai. Kena wayah-wayah tertawa sidin. Kenapa? Keingatan kisah loco. Waktu nang kafir tah. Waktu bila bejajalan musafir, jadi patung ni kan jadi Tuhan nih. Handak dibawa ke baratan diulah ai wadai adonan, tapi sama lawan Tuhan nih. Jadi di tengah jalan lapar. Batis Tuhan lo hantup sidin. Batu tangan Tuhan hantup sidin. Rupanya masih aja lapar lagi, sabukuan Tuhan hantup sidin. Tetawa sidin, bungolnya unda jar sidin bahari. Tuhannya nda hantup, itu nang nda Tuhan makan lagi sidin. Tuhannya nda hantup kan Sayyidina Umar. Kayak apa? Nakalnya, sadisnya Sayyidina Umar, taubat, masuk Islam, malah jadi sahabat, malah jadi orang yang dijamin oleh Rasul di antara orang yang masuk surga. Ya apa? Nabi pang maangkat tangan, "Ya Allah, jayakan agama Islam dengan masuknya salah satu dua Umar." Pertama Umar bin Khattab dan kedua Umar bin Hisham, yakni Abu Jahal. Nang kabul Umar bin Khattab. Sayyidina Umar orangnya ikam kada gagampangan. "Ya Rasulullah, pun, kenapa pian beranai? Tampaiakan nang bujur, pian ni bujur kah kada kah?" Tebawa lagi gaya anunya. Bujur jar Nabi. Tampaiakan. Kita sedikit, mun sedikit aja alasannya. Kena ulun nang jadi kepala ahuinya. Tenang aja pian. Mun gara-gara sedikit aja alasannya, ulun nang maju. Mulai hari itu sidin dah masuk Masjidil Haram, bekuciak di Masjidil Haram, "Siapa nang handak bininya janda, anaknya yatim, gatuk Umar." Parang di tangan. Habis tebulangkir berhala-berhala yang ada di samping Baitullah. Lalu hari itu bergelarlah beliau Sayyiduna Umar Al-Faruq yang membedakan kebenaran dan kesalahan. Mulai hari itu berhala nggak ada lagi di samping Baitullah. Jar Sayyidina Umar, mun handak janda bini gatuk, mun handak anak yatim gatuk. Sayyidina Umar, bah, ikam jangan manusia lawan Sayyidina Umar, iblis aja takutan. Itu manakib bujur. Pokoknya bilanya iblis tu lah handak ka gang sini nah, keluar Sayyidina Umar, hakuninya bajauh mahantas. Asal jangan terdapat lawan Sayyidina Umar. Kada gagampangan. Sayyidina Umar, mbah sudah masuk Islam, masya Allah, jadi sahabatnya Rasulullah. Kada gagampangan. Ya, Pak. Hijrahnya, akhlaknya sebagai Amirul Mukminin, sahabat yang pertama yang bergelar Amirul Mukminin, rajanya orang beriman. Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sampai kelebihan Sayyidina Umar, kalau aku kada diutus, kata Nabi, menjadi rasul, maka Umarlah yang akan diutus menjadi rasul. Han, hebatnya Sayyidina Umar. Ayo. Masing-masing dipuji oleh Rasul semua sahabat beliau. Sayyidina Abu Bakar dipuji, kalau ditimbang iman semua manusia dengan imannya Sayyidina Abu Bakar, niscaya iman Sayyidina Abu Bakar akan lebih banyak dari iman-iman yang lain. Sayyidina Ali mentes mati, Sayyidina Umar, unda pang handak melihat di Sayyidina Ali, kaya pengen lawan Mungkar Nakir. Manusia sudah kada nang waninya, iblis kada nang waninya, Mungkar Nakir pang. Masuk Sayyidina Umar, datang Mungkar Nakir, karena adat Mungkar Nakir sebelum-sebelumnya tu nang ngaran mauji lah, kada perlu bebeda-beda, tetap kejam. Muntung ni model keluar api, pertanyaan model karas, suara tinggi. Siapa Tuhan nyawa? Pas tatakuni Umar, hadang-hadang jua Umar. Mun nang kaini nyawa manakuni urang mati, nang babaya hapal hilang hapalannya. Ya. Santai ja pang, jar Sayyidina Umar. Unda ni sahabat Nabi. Unda ni mati beiman. Nyawa manakuni ini, kaya apa ja nyawa? Unda ni urang selamat. Nyawa takuni kaya apa aja. Jadi dililihat lu, jar Sayyidina Umar, urang nyawa takuni itu nah, urang beiman kah kada kah? Mun urang beiman, balalambut pang. Sayyidina Ali dengan kasapnya di atas kubur melihat alam barzakh. Umar, Umar. Jangan manusia, jangan iblis, Mungkar Nakir mamainya. Sayyidina Umar, ubah Sayyidina Umar, ampih lah, awas nyawa. Nah, mulai itu kata Syekh Nawawi Al-Banten dalam kitab Nurul Dhalam, Sayyidina Umar menasihati Mungkar Nakir, mulai itu Mungkar Nakir, bila urang beiman, lembut. Bila urang kafir, nah terserahnya. Barakat Sayyidina Umar. Hadang ja Sayyidina Umar. Nang kaya ini caranya nyawa manakuni. Urang sudah takutan, hapalan babayanya. Nyata ai kada dapat. Inggih, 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 jar kanakan. Tuh, ini. Dalam kitab Majalisus Saniyah diceritakan kehebatan Sayyidina Umar, pada zaman beliau hidup ada kebakaran. Baju Sayyidina Umar aja hanya ditampaiakan, langsung pajah api. Oh, bang, ini baju Umar. Dup, jar pajah. Cuma masalahnya baju Sayyidina Umar ini di mana adanya nah itu nah. Jaka ada julung lawan bubika nah berataan. Di kada besesemprotan lagi sudah. Mbah datang ke satu tempat anu kebakaran, baju Umar, ara tuh benyarak apinya. Sekalinya lain Umarnya. Nah, jadi cara bertaubat sederhana, kada perlu istilahnya kita putus asa. Bakawan aja. Bakawan. Kada kawa ai. Itulah pengorbanan. Ngaran urang handak batobat, ya lah. Ikam di rumah sakit, ya itu urang batobat. Ngaran urang di rumah sakit, bakas garing, paksa di rumah sakitakan. Macam-macam kalo larangan, macam-macam kalo pemantang. Belum lagi obat, belum lagi aturan, belum lagi cara guring, belum lagi cara beterima tamu. Nang kaitu pang urang bataubat. Handak sehat pang. Kena mun sudah sehat, ayuha lagi. Kada papa lagi. Tapi hatan handak bataubat, kainian. Begaul, jangan tapi, mun kada penting ha, jangan turun dari rumah. Di rumah haja, apa nang diketik, tasbih kah? Baca Quran kah? Atau membaca buku kah? Sudah bila turun ke tanah wahini sama tahu ja, mereng syariat. Bujuran. Kada usah ikam nang dikiau tuan guru tu bila turun ke tanah mereng tu syariat. Iya. Melihat aurat lah. Melihat tampaha, melihat susu. Hah? Kawa lah. Maka bakandaraan lah. Handak bapijim taranjah. Iya. Babincalak badosa. Di muka ni ada urang bakandaraan babuat di belakang, babalik pintu bebinian, paha kalo nih. Nah, bapijim taranjah, babincalak badosa. Nah, batikung kada mau. Nah, ini nih, batikung kada mau, jakanya bakitar ka lain. Babagamat ka misalnya ka kanan, ka kiri, ka ini kada mau, manggiring jua. Hakun aja nah, subhanallah, Allahu Akbar. Sampai kada karasaan ka binuang maingkuti nah. Aya. Apa? Mun kada penting ha, belum lagi kam dosa-dosa nang memancing kita, nang ngaran di luar nih begaul. Ya Allah, macam-macam aja dosa. Rumah menyewa di tanah bermamalaman, bungulnya. Caka di rumah, sorang menyewa rumah bayar, hakun guring di tanah, coba pikirakan pakai utak. Rumah ni manyiwa, jaka guring di rumah. Iya lah kok. Nah, ini kita pakai utak-utakan aja dulu tah. Babungulnya pang. Gadang begadang, kelubut kelubut. Rumah menyewa. Bayarnya larang, ya kan dinikmati, ya lah. Nah. Lah, mudahan aku ini sekedar menyampaikan dan berdoa. Allah jua segala-galanya, tapi mudah-mudahan berkat orang-orang saleh, berkat majelis-majelis taklim, Allah akan menulungi kita untuk menghindari dosa dan kesalahan. Mudahan, mudahan. Kita kada boleh putus asa, Pak. Kita ini sebuting aja, putus asa jangan dan belajar memahami. Putus asa kada boleh, memahami harus. Sekali dipadahi mucil, dua kali mucil, besangka baik ai. Mungkin handak menaikakan pangkatku, mungkin handak menaikakan derajatku. Bapaham-paham. Bahkan fakta yang bicara, ketika Allah memberi pangkat tinggi kepada Nabi Nuh, anak sendiri kada maasi. Ketika Allah meninggikan pangkat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, marina wujud sendiri kada maasi. Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab. Harus memahami. Jangan kita handak jadi Tuhan, harus maubah, harus kawa diobah. Bukan harus kawa diobah, harus disampaikan kawa kadanya. Nabi pernah ditagur, "Innama alaikal balagh." Nyawa menyampaiakan. Biar karas kajung kita, munnya nang kaya Nabi Nuh sudah manisnya ucapan, "Ya bunayyarkam ma'ana." Lihat, lihat. Manis, kada kasar, lembut, menunjukkan kasih sayang. "Ya bunayya, hai anakku sayang." Kalimat apa lagi nang paling indah pada nang itu? "Irkam ma'ana." Naik nak ke kapal. Hari ini nak ai kadada nang selamat kecuali nang naik ke kapal abah. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Bah, lun kada mau naik ke kapal. Lun cagar naik ke puncak gunung nang paling tinggi itu. Karena ulun yakin di puncak itu ulun akan selamat. Lihat. Kada nak ai. Naik ke kapal. Ya nang tu binatang naik. Wah, manusia naik. Habisan nang cagar selamat. Nang cagar kada selamat yaitu anak sendiri. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. La asimal yaum. Jar tuha, jar Nabi Nuh, nak, kadada nak ai. Pas ai datang banjir, kapal Nabi Nuh berjalan, inya naik ke atas gunung dan tenggelam. Nabi Nuh meultimatum, "Hei penduduk kapal, mohon ampun maaf dan pengertiannya, di kapal jangan betutui. Karena amun betutui betianan, amun betianan kena beranakan, amun beranakan bebanyak-bebanyak, kena kapal singgang." Kapal miring, kapal kada rapi, kada teratur. Ya, nang dalam kitab Manakib cerita Nabi Nuh di kapal itu anjing kada penahanan. Ini tegawi kasihan. Kada penahanan. Anjing ni jua seksi jua. Bagi palir kelihatan tuh kan seksi banar. Kada sing selawaran. Iya kan? Kucing melihat anjing betutui, melaporkan ke Nabi Nuh. "Wahai Nabi Nuh, ada orang betutui." Maka nyaring, kadangaran ai urang nang lain. Nah, ini gibah nih. Jakanya bararanai, jaka nang beduaan Nabi Nuh jadi pengumuman. Kucing pengumuman. Ada orang betutui, ada orang betutui, ada orang betutui, ada orang betutui. Tahuan ai sakapalan. Lalu hukuman kucing karena menggibah anjing, maka bila inya betutui, sakampungan urang tahu. Itu kisahnya nang jadi kucing. Ya, ya. Ya, itu kisahnya tuh. Itu kisahnya tuh. Inya karena menggibah anjing. Ya, karena menggibah anjing jadi kayak itu. Bila kucing tuh kuriak, kuriak, iya tak. Ada mungkin tertindih setum. Ih, kucing ni loco jua. Jaka penggonol senjata. Kuciaknya mandu-andu. Mau dikaya kenyamanan banar nih tuh. Ih. Kaya lombok perawit jua. Kuciaknya mah kan bilang sakampungan. Kucing, kucing. Gara-gara tak gibah. Kabar berita dalam manakib kapalnya Nabi Nuh kenapa selamat? Karena empat buncu itu ada wapak bertulis empat sahabat. Sayyidina Nuh alaihi salam diberitahu oleh Allah, tulis Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, empat buncu, selamat kapal. Artinya, di zaman Nabi Nuh, mereka tahu Nabi Nuh akan hebatnya sahabat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Bahkan Nabi Nuh sudah tahu dengan Rasulullah. Nabi Adam sudah tahu dengan Rasulullah. Nabi Idris sudah tahu dengan Rasulullah. Nabi Musa, terakhir Nabi Isa. Nabi Isa pun mengkhabarkan akan datang nanti akhir zaman, akhir Nabi, yaitu namanya Ahmad. Lah, dahan aku doakan aja. Sekaligus memadahi kaini nah, nama-nama ngocok. Kada usah lagi gin, ya Allah. Mengocok-ngocok, bilanya kada tahan jua lagi harus mengocok jua, bawai kawin. Jujurannya wahini larang-larang dulu ai. Cari nang tamurah. Kadada nang murah guru ai. Ada. Bagamata. Namun kadada jua lagi sudah puasa. Buah puasa. Wah, guru. Puasa sunat, puasa Ramadan ja ulun kada. Apalagi puasa sunat. Allah. Tegapit semenyan anak muda wahini. Ya Allah. Siap. Doakan aja nang tuha-tuha ni lagi, doakan apa? Didoakan aja anak-anak juriat ni mudahan jadi orang saleh dan salehah, itu aja lagi. Kenakalan remaja menyeraput, nang tuha mintu jua. Jadi marumah aja, bila turun ke majelis turun, bila kada kada ai, bakakawanan pang seadanya aja, kada kada ai. Buka kitab, nang mana buhan pesantren nih, mutalaah kitab nah. Minum kopi, mutalaah kitab sambil mahapal atau membaca Quran. Ini kada. Sur sana, sur sini. Sebulan hilang dari rumah. Touring, touring nih. Nang berjalan di atas gunung. Hah? Gunung Pelaihari, Gunung Barabai. Nang liku-likunya tah. Wah, kendaraan ngarannya apa ngarannya tuh? Anu apa? Terupiah kah? Apa? Trail. Oh, trail. Sabulan hilang dari rumah, sembahyang kada. Coba munnya nang bubuhan nang apa tadi? Touring ya, Bib lah. Apa? Mun kada tahu, Bib. Tang terkena juhur sembahyang. Nah, terkena asar sembahyang, kena sampai ke atas gunung sembahyang, betakun lawan kawan ke mana kiblat. Mana jua kiblat jar nih, ke atas saya sudah ya. Masya Allah. Anum-anuman ni nah. Ya Allah, anu handak merasai ja tarus. Ya nang handak merasai nang itu jua han. Sebelum kawin ulun handak merasai guru ai dulu jar. Guru, ulun jujur aja guru ai, bepadah lawan pian minta izin. Napa? Handak bejina. Pian sebuting aja guru ai, doakan ulun selamat dunia akhirat. Allah. Nah, ya Rasulullah, kata orang tajud di zaman beliau. Ya Rasulullah, apa jar Nabi? Izin. Napa? Nang bejina. Ulun handak bejina. Jadi belapor lawan pian dulu. Kalau beberkat nih. Jadi jar Rasulullah sambil senyum, anu, bejinah lawan bebinian nyawa hakun lah? Mun mama nyawa dijinahi urang, kada hakun. Disanak nyawa pang, kada hakun. Bini nyawa pang dijinahi urang, kada hakun. Nah, siapa tahu nyawa tejinahi kuitan urang, dingsanak urang, bini urang. Oh iyalah, bujur jua jarnya. Pakai logika Nabi ngomong. Siapa tahu jar Nabi nyawa tejinahi mama urang, kayapa sakit hatinya inya. Tejinahi dingsanak urang, kayapa sakit hatinya inya. Atau tejinahi bini urang, kayapa sakit hatinya inya. Hoi, nyawa kada hakun, kada hakun ulun. Ayo sudah, ke sini jar Nabi. Diandak Nabi telapak ke dadanya. Mulai hari itu tak ada yang paling dibencinya selain zina. Kadada nabinya. Bungul bangsat, kurang ajar, hantu tambuna kada baakal. Unda ni Rasulullah, nyawa minta izin begini, tampiling saku ne. Kadada. Kadada. Orang dusun nah di tengah-tengah masjid, Nabi asik ngutbah, khutbah, pura khutbah. Berdirinya, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Ulun pat batakun, kiamat babila? Kadada hubungannya lawan khutbah ni, kadada hubungannya. Antara khutbah lawan pertanyaan ni kadada hubungan. Batakunnya, babila kiamat inya? Jadi jar Nabi, banyak kah sangu? Sangu banyak kah sudah? Ada ai inya, ulun bisi sangu, cinta Allah, cinta pian. Itu ja sangu ulun. Apa jar Nabi? "Al-mar'u ma'a man ahab." Seseorang akan dikumpul bersama orang yang ia cintai. Han, kadada Nabi. Duduk bangsat jar Nabi, kadada. Jaka pang batakun ni lah cocok lawan khutbah, ku kurang labih ya kalo. Ni Nabi mahutbah nang ditakunakan mata sa'ah. Kapan kiamat terjadi? Apa gerang sangu jar Nabi, banyak kah sudah? Hubbullah wa hubbuk. Ulun cinta pian, ulun cinta Allah. Al-mar'u ma'a man ahab. Hah, Rasulullah. Ya Allah, siapa memandangnya pasti akan kagum. Masya Allah. Siapa melihat ketampanannya pasti tak akan mungkin melupakannya. Allah. Nabi diumpamakan bulan purnama. Dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, bulan itu ada hitam-hitamnya. Bulan ada hitam-hitamnya. Yang kasyaf itu melihat bahwa hitam itu huruf-hurufnya jim, mim, ya, lam, alif. Maksudnya jamilan. Nang melihat, kita tuh dahanu rancak melihat bulan tuh kalo nini hatan sujud. Nini hatan sembahyang kah? Bahasa orang bahari tuh ya kalo nini bulan, nini bulan ya kan. Nini bulan. Padahal tulisannya Jamil tuh. Nah, Jamil. Rasulullah diumpamakan bulan, Rasulullah diumpamakan matahari. Bila sidin berjalan di satu tempat seminggu, harumnya tempat itu masih tercium. Batang tubuh beliau adalah minyak harum, walau sudah kayak berapa hari kada mandi, kada apa, tetap berbau harum walau tanpa minyak harum. Allah, manusia pilihan. Bila sidin bakamih, bumi membuka. Puhun pun berjalan tanpa kaki melindungi batang tubuh beliau, Rasulullah. Akhlak pulang luar biasa, ya Allah. Ini bungas-bungas, tapi misalnya akhlak penunjulan. Orang lewat di pinggir jalan juhungnya, bungas-bungas, tapi penunjulan, kada bagus jua akhlak. Ini akhlak pulang, ya Allah. Diludahi kada tersinggung, diludahi kada marah, diludahi kada melawan, ya Allah. Pidik lang nang meludahi. Kada gagam, jaka luput kurang labih ni pidik. Tus inya. Sampai imbah tu garing ketulahan, kaganangan Nabi. Kaganangan kaya apa? Kai rancak kalo kaganangan lawan cucu. Padahal cucu tu mahambur las tilam kai, padahal mahamburakan baju kai. Pas nang sadua hari tiga hari kada sing datangan cucu nang mahamburakan tadi, ya nang kai baucap, "Mana cucuku?" jar sidin. Kada mahamburakan gawian. Nah, itulah rindunya kai dengan sang cucu. Oh, itu. Kai itu Rasulullah, mana jar sidin nang meludahi unda? Kaganangan bukan membenci, bukan karena handak membalas, kada. Kaya apa kai? Kai rajin tu kalo no, cucu belang hari-hari, pas dua tiga hari kada sing elangan. Padahal gawian cucu ni piring kai pecah, napa? Cangkir kai pecah, tapi nang ngaran cinta, pecah piring, pecah cangkir malah tambah rindu. Kada kegampangan. Bahkan kai-kai wayahini kan mulai bahari ai rasanya. Tasayang pada ka cucu, pada ka bini. Bila lahir sudah cucu tu sayang mana kai ni lawan cucu pada ka bini nih. Napa buktinya? Salawar cucu tagugur diangkat kai, salawar bini turunakan kai. Han, jadi tasayang ka cucu jua pada ka bini. Allah. Mana kaini sudah aku nah, gaya aku nah. Sampai ikam bungul bin tambuk jua lagi. Allah. Nang kusampaikan sebiji dua aja. Mari kita sama-sama untuk mengaku kita ni berdosa, ujung rambut sampai ujung batis, nggak punya apa-apa. Datanglah sering kepada Tuhan siang dan malam. Apa yang dibawa? Zillah, nggak punya apa-apa. Dua, iftiqar. Itu aja. Nah, berapa aja banyak dosa, jangan takutan. Ujar Abu Nawas, gonol parang, gonol lagi kumpangnya. Nah, pokoknya kayak apa aja gonolnya parang, pasti gonol kumpang. Ani bujuran kan? Kemana utak ikam? Bila parang tuh gonol, pasti kumpangnya gonol pada parang. Iya kalo? Nah, jadi jar Abu Nawas, gonol lagi dosa, gonol lagi keampunan Allah. Itu maksudnya. Ya, nanti bila hari Jumat lima kali kalau dibaca, Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Lima kali imbah sembahyang Jumat. Dimatiakan orang itu husnul khatimah. Abu Nawas punya syair, Tuhan, ulun jujur aja, surga kada pantas. Supan banar ulun masuk surga, kan Abu Nawas ni loco jua. Ih, tapi neraka ulun kada tahan. Nah, neraka kada tahan. Surga kada pantas, neraka kada tahan. Jadi ulun meminta surga kada, neraka kada, ulun minta sebuting aja. Fahabli taubatan. Ulun minta pian jangan sangit. Di mana kah lagi pian maandak, kada apa-apa. Asal pian maampuni dosa ulun. Waghfir dzunubi. Lihat, seorang wali yang syairnya seperti orang awam, tapi mereka menyelipkan kalimat kewaliannya dengan kata-kata orang awamnya. Sepertinya Abu Nawas minta surga. Enggak, Abu Nawas nggak pernah terpikir ingin surga. Yang di otaknya Abu Nawas hanya ingin Allah dan ridha-Nya. Enggak, enggak pernah orang wali mikirkan surga. Mau surga, enggak, takut neraka, enggak. Orang wali enggak takut neraka, orang wali takut Allah. Orang wali enggak mengharap surga, orang wali mengharap Allah. Surga kada menyamani kita, nang menyamani kita tuh Allah. Ujar Abu Nawas, ulun hanya minta bukan surga, bukan neraka, fahabli taubatan waghfir dzunubi. Ampuni ulun, fa innaka ghafirudz dzambil azim. Mbah Jumahat berapa? Lima kali. Baik seronganan atau dipimpin imam, imam maksudnya teh. Nah, jadi mudah-mudahan lah ini anum maneh. Allah. Sadang aja kalau sudah jam 9 seperempat panganten lah, kasihan. Kasihan panganten. Menunggu sudah 2 tahun berpacaran, kasihan. Anu kawin hanyar malam ini, pengajian lambat pulang lah. Umai, entar lah panganten ai. Kasihan. Iya, entar rela, merelakan aja kalau panganten lah. Sampai subuh aja mun kayak itu. Andi apa lagi? Kayak apa kita nih supaya mudah-mudahan jangan ada sombong di hati. Apa besombong-sombong, jangan. Nang disombongakan tuh tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Andi apa lagi ku basahaladiu dah, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada nang disombongakan tuh tak ada. Ya Allah, muha kada bungas, awak kada putih, urangnya kada sugih. Sombong jua lah muha. Alim kada, pejabat kada. Alim kada, pejabat kada, sugih kada, koyo banar, bebinian seberataan nya mahandaki unda. Muha. Alim kada, pejabat kada, sugih kada. Aduh, dasar muha kayu manusia nang ini. Jangan sombong kita. Coba mun urang bapikir, mun urang tuntung sudah sifat 20, duduk, bejalan sendiri tengah orang banyak, nang kan nang dihadapi Allah. Kemana menghadapi nang lain? Allah itu dekat, ciri Allah dekat, sidin menggarakakan, sidin mendiamakan, dekat sidin. Aku nih lawan apa? Lawan, nah, bibirku nih nah, lawan suaraku, parak mana? Parak Allah. Di mana paraknya? Nang meolah huruf keluar ini dari muntungku Allah. Berarti Allah dengan huruf A, B, C berhubung. Karena apa jadi berhubung? Karena sidin nang meolah huruf. Muntungku mah kada meolah, karena ini hamba. A nitu kada ulahan muntungku, B itu kada ulahan muntungku. Nang maulah A, B, C itu Allah. Berarti Allah parak lawan huruf, muntung jauh lawan huruf. Urang lalu memandang mana dua parak, parak Allah lawan huruf dibanding muntung lawan huruf. Di mana paraknya? Paraknya Allah berhubungan, muntung pagat. Nah, lading tinggalam dalam daging, bukan betatai lagi, tinggalam, hatan ke menggayat ngintu nah, tinggalam. Ini lading pang tinggalam, mana parak pagat lawan lading lawan Allah, parak Allah lawan pagat dibanding lading lawan pagat. Kenapa jadi parak Allah lawan pagat? Karena nang maulah pagat Allah. Lading kada maulah pagat. Mun lading kada maulah pagat, jauh. Mun Allah nang maulah pagat, parak. Berarti lebih dekat Allah dibanding lading. Nah, sekarang duduk, berjalan, bergaul, siapa yang parak? Siapa yang menolongi? Siapa yang membantu? Nang parak pun kada dicengangi, nang jauh dikiau. Lucu. Quran bilang, "Nahnu aqrab min hablil warid." Allah itu lebih dekat dari dua urat. Mun dua urat nadi masih betatai, ni lading tinggalam dalam daging, masih parak Allah. Daging tu tinggalam. Matii dulu nah. Apalagi jelas saja kah? Jelas saya mun mendangar. Nang nyaman aja kita mengambil pahaman kan Allah lebih dekat. Kayak apa pahamannya? Nang nyaman aja tuh nang diterima oleh akal orang awam, akal orang biasa. Nah, jadi Allah lebih dekat dari telinga dengan pendengarannya, mata dengan penglihatannya, muntung dengan suaranya, roh dengan jasadnya. Dekat Allah, ya jelas. Ya jelas, karena yang berhubung memberi bakas siapa? Allah. Yang lain nggak berhubung karena kada memberi bekas, berarti jauh. Yang berhubung yang dekat, yang pagat jauh. Nah, jelas? Paham? Telinga lawan pendengaran parak Allah. Kenapa? Karena nang maulah pendengaran lain telinga. Nah, itu pang jadi pagat antara pendengaran lawan telinga. Mun pagat tu jauh ngarannya, amunnya berhubung parak ngarannya. Mintu. Paham jua kah? Orang nak kawin aja berpikir, lo kata tapi paham sifat 20. Nah, sambungannya, rubbama waradatil dhulamu ay asy-syahawat wal ma'asi wal ghafalat alaika liyu'arrifaka qadra ma manallahu bihi alaika. Hikmatnya Tuhan mendatangkan maksiat ke wadah kita, ghaflah, dosa. Hikmatnya Tuhan memadahakan ketika datangnya maksiat itu berapa qadar nikmat yang Allah beri dengan ibadah. Sakitnya menggawi maksiat tuh lawan nyamannya berbuat baik. Kita kadang-kadang hatan berbuat baik ini kada tahu nang ngaran baik tuh nyaman. Coba mun tersalah, hukumannya gonol, baru sadar, oh, ternyata berbuat baik itu nikmat, ternyata berbuat salah itu bala. Tampun, insyaallah sambungan keterangannya mix itu yang akan datang. Wallahu.